Ajja modum suto pisa. Hello Misingram, kumrígsulung takamém ngok channel sopé lékoda, aroké silo ngolukké Ali Aye Lígang, ngoluk lagasu dol sok Ali Aye Lígang majuk léngkanpé, appíng last dopé kalula. Migom, migom boruangém. Migom, migom boruangém. Kangkanpé ngolu murong ukum sop lasa pang ngerung. Supak, supak kalau atula, aru migom, kami ya, kami boru. Boru soe pa supak, buni ada kumru supak. Kumru suke la, oda tuang motok dai. Oda ngoluk migom sé, gue panen terus ta. Ai da, so ini teman balik tok pakai ta. Orokké silo ngoluk lagasu dol sok Ali Aye Lígang sok silo ngolukké lagasu buariyé kangkanopé oying apiném yilung, kangkanopé donam tínam jugar adu. Adim ajuk léngkanné. Supak ngolukké sé ajiné bajil dung actually 1 ajiné, katok kaomdé gíto abang abang léngkan poi potopé, orokké sé pere roingé. Sé pere roingé. Luto pen aji. Ali Aye Lígang sok ngolu dopodo ando pamma keru pere roingé keru aji kokki. Supak sa. Ida. Aji aji ngolu supak ida, oying apiném yilung supak, oying kalo 1 ajin kokki. Done domangko doyépé. Kalau ke ragamé doyépé mane kalo supak. Appíngé. Semu kangkan pakai lah. Noga. Sa pere roing randoni. Pere roing malik, pere roing malik oni ene sé. Pere roing kangkanopé kelung raijé doyépé. Kangkanopé. Kangkanpé yalin na gara supak mingna mijinga kinmapé, ngolu lagasunga supak am ito kabura. Odokké supak ngo dung sé ngoluk Ali A:yé Lígang lagasu do:lu sok Ali A:yé Lígang patiko, sé ngoluk Murong ukum tayé sé dung, sé ngolukké kangkanopé ka:begdung té lamkuté ega diné ongom osana ongom bal detung kangkanopé méram tayé sé. Ngolukké Ali A:yé Lígang lok Mising niyom, okokko miroji sanggor rapur niyom né so léngkan sé ngolukké ka:tok, poro apong kalega letung odokké sé ka:tok ega din, ongom sampai pakai Ali A:yé Lígang. Pobitro sir, ajuk Ali A:yé Lígang so ngoluk sokol kamar raja si doi. Fagun prothom budhbar. Budhbar je jagamlok eta utsob, dhormiyo utsob. Ali A:yé Lígang je Mising lok erabo nuwara eta krishibhittik utsob. Ajun mépoknam do:yingé. Silok longé so ngolu appíng mímbír yame dokké dhori. Ngolu ngosan ongo, eg ajin, ngosan eg ajin, poro apong koki ngolu digoddo, aru Ali A:yé Lígang do appíng kindak. Gotike ngo silo lagasu do:lu to gídung. Birat bhal lagise. Ngolu sthayi Murong ukum kamanggom ba supak moldung, mogella mada. Kintu Murong ukum osthayipé mogela ngolu silo kangkanopé tetgela, lékopé ngolu sémpé poro apongko, jingo magbo, buro, ba appíng ngolu lékopé mímbír yame, buari ngolu lékopé toladung. Bohut bhal kotha aru lagasu do:lu sémpé kangkan pikalo, lagasu do:lu to opósinta asin ase aru lodém sémpé ngolu kangkanpé toladung lagida. Odokké supak ngolu, ngoluk Ali A:yé Lígang patiko ngoluk iko, Ali A:yé Lígang iko, Murong ukum tayé sé dung supak ngolu ajuko, buluk oini tongko tayé buluk tol tetgam né kídí sok aju ngoluk itu baru. Sa. Sa. Baideo amoluk to. Ai, apa pilih kau?